15 फेब्रुवारि 2024 नि फुं प्राय 6टा दिगेआव उत्तर प्रदेश हामलिनि इसोफुर पाराव 58 बोसोरनि खरकसा अमर जाग्रा फुं आइसिरसिरि 6टा दिगेआव नौनि हयते चिरिगै फातार अंखरिफायो हिंके आमसो किरमासिनचाकै चिरिगै अ बुरा नौनि अंखरिफायै जत पारागाना गिनिनि आसप्रसनि borok rok joto kuthum laikha tamo wngkha hinui sengmanbai o bura sakha joto logorokno ani bahamjwk tongmung hamya tongoi sikha bo tabuk apabitra wngwi thangkha rok hinui jatrapot sawui tongkha o logorokno hinkhe tamo wngkha hinui kuno wansukmanliya fatarni asprosni borok rokbo hinkhe nogo habui naimani yagulo kheno boni roomni doga sorjak mankha bisini simi sikol diwi hinkhe doga sorjak pono jandla tui naimani yagulo jandla to khula no jandla tui naimani yagulo nukha o nazara no nongmani yagulo asprosni borok rok joto mlang chalaijak tamo nukha hinba o burani bahamjwk ar jagao fan bai kotok sorojak mankha lolai khlaiui tei bini ganao o fan bai kotok sorojakni ganao bini bwsa tongo 3 masni ar jagao no beto rokojak khlaiui kabui tongo bumani dudh chana bagui okhuijagui hinkhe yang buma khe ar jagao fan bai se kotok sorojak ar jagao o nazara no nainani bagui belai kheno borok bangui thangkha birbar wngwi thangkha tei a birbar ni bisingo khoroksa borok bwskango nukjakgui police rok no inform khlaikha o mamla rok no tui police rok bo information manma logi no a thaio phaiui sokpaikha tamo wngkha investigation khlainani bagui police rok phai sokpaimani yagulo nukha ar jagao kotok sorojak jandala tui hinkhe doga to phiyogwi maniakho hinkhe a jorao police rok phaima bai doga no phiyognani chesta khlaiui doga bo phiyogwi mankha hinkhe doga phiyogwi nukmani yagulo police rok sakha abo kotok sramani logi siko teisa swkang norok naikha hinkhe abo kwthang phano se wngwi mankhamo doga swbaiui phiyaba tabuk choralai thangkha tabuk tei kwthang bono kifilwi manglakha hinui police rok sakha amsuk jora swkang hinkhe tamo wngwi tongrok hinui o bwrwini bumung wngkha muskara bini umor 25 bosor tei police rok ar jagao phaimani yagulo je kotok sorojak no tiklaika dwkhwi khengwi tiklaimani yagulo kheno bono AtoZ o rwwi rohorkha postmortem khlairinani bagui o 25 bosor umorni bwrwi muskara bini bwsai hinkhe to Punjab o samung khlaiui tongo tei ar jagao samung khlaitwtwui no je rang manmani samung khlaiui o rang no nogo pathogwi chalogwi tongo hati rok hinkhe o muskara khe ar nogo no bwsaini nogo no bwkra bai khoroknwi tongo tei boni nogo kebo phano kwrwi bwkra o bahamjwk tei o bini bwsla 3 masni bwsai hingka hinkhe to Punjab o khaitwtwui rang rohorwi chalogwi tongo joto kisu puila o hinkhe obo wansukjaktui wngwo ebaikhe ba police rok kaisa theory swnamo je o bwrwini kuno wansukmung hamya ebaikhe ba bwkhao hamya rok tongna abagui no omo hai yapri rok sekhna phiyaba twrwk jephru investigation khlaiui kubui kok bwskango nukjagui phaikha o kok rok khnamani yagulo belai kheno obak chajak joto logorok tei police rok investigation khlaimani yagulo je kubui kok bwskango nukjagui phaiyano biswas khlaidi norok bo o kok rok no khnamani yagulo belai kheno wanajaknai je situation tabuk sukjora khnaui nugui phaikha o story o situation ni pura puri ulti se o je kubui kok hinkhe o bwrwini logi o tamo wngkha sabuk khlaikhe bini logi o tongmung hamya o mamlani hwijak kok rok tamo oborok no norok saimanani bagui video no choyasak jora nai tongdi haikhe norok full story kahama khlaiui bujiwi mannai hinkhe phaidi bisi yang ayang kok saya kwrwi video ni main point no twiwi kok salainai
Hingke o 25 bosor umorni bwrwi kotok soroi thimani yagulo bini bwsai panjabo samung khlai tongnai bo nuhunui naharo thwika rok hinui. Boni poribaro o bwrwini je bwkra juk tongnai bo 3 bosor umor swkangno 3 bosor swkangno boni langma chowi paikha o swngchani komorui thangkha. Tei bini bwsai hingke to panjabo samung khlai tongo tei o bwrwi muskara hingkhe bini bwkra bai simino nogo tongui tongo tei kebo phano kwrwi. Aboni yagulo kheno police rok postmortem khlaio postmortem khlaimani yagulo je report bwskango nukjagui phaio police rok o report no nungmani yagulo belai kheno wanachakha tamo nukha hinba. O bwrwi kunu saksaichung bo kotok sorogui bini langmano sachuya bini ichhaui kunu bo thwiya bono swkang totra sebui se bini langmano sachuo tarpore bono joborjosti khlaiui kosto khlaiui dwkhwi bai khawui o pheno khachiui rwo o report o srai nukjagui phaikha omo hai je bo saksaichung boni langmano sachuya kotok soroi thwiya bono bwtharnai alada borok se. Aboni yagulo kheno police rok bo bujiui mankha bo saksaichung bini jibon lila no je uansukmung hamya bwkhao hamya omo hai kunu ni bagui saksaichung ni jibon lila no pairiya bono bwtharnai alada borok se hinui saimankha tabuk hingkhe. Phiaba je room bisingni simi je dogar sojak obono main kok tabuk je phatani borok bono bwtharai kwlangkha hingkhe bisingtwi bahaikhe dogar sojak wngui mankha. Swngmung hingkhe kwbangma no achai phaio tabuk o story o hingkhe police rok jotoni slai swkang muskarani CDR yakheba call data record rok check khlaio bo sabo bai kok saka bo minute o bwsuk jora kok saka joto mobile ni kok sama detail list check khlaikha. Hingkhe paithak jora je last kok samani sabo bai koksa obo check khlaimani yagulo saimankha muskara last phaichingo Javed bumungui khoroksa swlabai kok sajak tongo abo bo kunu koi minute 5 minute 6 minute omo hai rokya pura gonta romoi o Javed bumungui swlabai kok sajak. Tei o Javed bumungni swlabai bo daily salbrumno kok sao gonta romoi. Phung sairik dibor boni mang call phaijak nugo tei kok sajak nugo. Police bisiler yakarwi o Javed bumungni swla no naitugui tikhlaio bini barangkha mandaba tei mandao bo thangui bini location check khlaiui bini nok tikhlaiui bono romui arrest khlai tubukha police rokni thanio. Romui tubui police rok bono swngkha o muskara bumungni bwrwi bai nini tamo relationship tong tamni bagui norok amswk gonta romui kok sa bini ba already no bwsai tongbla hingkhe norokni relationship tamni bagui amswkle gonta romui kok sanani nangkha tei tam kok rok no salai omo hai jatrepot kok rok swngjaka interrogation khlaijakha. Tei o interrogation jepru muskara thwiyo a time jorao nwng borjagao omo hai rok swngjakha. Aboni yagulo kheno o swlabo phirokmungo sakha ang muskara no kunu khlaiya tei bo omo hai wngui tongmani kunu phano termaya tabuk borok sawui se o news no sawui se saimano hinui sakha tei muskara bai bo tabuk ni simi hamjagui tongya long time jefru borok kaphano kaijak kho afro ni simi no bini boyfriend tei boyfriend bai swkagui che boni bwsai bai kairi rwo afro ni simi no kok salai tonglaio soyasak tabuk kaijak baimani logi o phano kok sawui tongo hinui sakha. Tei saka bo muskarani nogo malainani porjonto waisa wuisu thango tei bono belai kheno hamjago tei amswk hamjakmani yagulo bahaikhe nijini bwrwi no hamjakma bwrwi no amo haikhe bwtharmannai hinui o Javed police rok no sakha kubui khlai no. Aboni yagulo kheno Javed tei kaisa kok saka police rok no wngthon wngyathon norok investigation khlainai di kaham khlaiui muskara thwimani ukologo yak hingkhe bini bwkra abas ni no wngnai kaham khlaiui norok nainai di hinui paithak jora o kok no sakha police rok no o Javed.
Hingke o jabe sawi khnarika jefuru borok kafana kaje ko sikla fruni simino borok hamjaklai tonglai phiya ba family problem wngmani bagwi kubuni borok bai kai rejakha boni bwrwi no tei afroni simi bo borok kaijak bai bo kok no salai tonglaio tei koyekdin swkang je muskarani bwkra Japet bai malainani phaio tei malainani phaiwi Japet no borokni nogo twlangwi thango o je AtoZ ni nogo bini bwkra. Twlangwi muskara bai malai rwio tei bini bwkra sao nwng jefru phainani muchungo afro no phaiwi mano nini hamjakma bwrwi muskara bai malai mano hinui bwkra amo haikhe sakha boni bahamjwk bai malai mano boni hamjakma chwlano hinui. Hingke Japet belai kheno wanajago khoroksa bwkra bahai boni bahamjwk no kubuni chwla bai malainani bagwi amo haikhe nuhunui sawi tongkha hinui belai kheno wanajakha bo o jarao. Bono tangwi bini bahamjwk bai thunani bagwi amsuk sakha tangwi amo haikhe chilino phaidi hinui sawi tongkha belai kheno wanajakha khoroksa bwkra tei bahaikhe amo hai sawi tongkha hinui. Aboni yagulo kheno o kogrok khnamani yagulo o 58 bosor umor ni bura AtoZ o muskarani bwkra no bo hirasabo romwi naharo hirasabo romwi bono interrogation khlaima ni yagulo pura joto story ni mamla khulasa wngwi thango tei je kok kubui bwskango nukjagwi phaio o kok kubui no khnamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai amo hai bonde duniao wngwi man hinui. O 58 bosor umor ni bura AtoZ ni bihik 3 bosor swkang no thwiwi paikha aboni yagulo kheno bini bwsla no bwrwi khoroksa naiwi o muskara bai kaiwi rwkha kaham khlaiwi no amo hai hinui sakha o bura puilani simi story. Tei muskara nai naikha hingke belai kheno bwrwi kaham tei kaijakfru simi no o AtoZ bwkrani nojor bahamjwkni sakao belai kheno hamya nojor rwwi naisigo puilani simi no. Tei aboni bagwi no bo bwsla no kam khlainani bagwi panjabo rwwi rohorkha tei bwsla bo bini bwhik no twlangwi kam khlainani hinui no samani phiyaba bwkra bahamjwk no rohorliya bo songsogwi janani hinkhe maya bura jorao jekunu wngwi thangkha hinkhe sawi de mano amo haikhe kok sawi femlogwi bahamjwk no nogo toniwi bwsla no hinkhe fatar panjabo samung khlainani bagwi rwwi rohorkha. A jorao 3 mas ni cherai bo tongo boni busuk amsuk jorao phainase bo bini bahamjwk no hamya nojor rwwi nasigwi tongo. Tei jefru bwsla no panjabo rwwi rohorkha afro borok khoroknwi no tongsio o bwkra tei bahamjwk nogo tei afroni simi no o bwkra bahamjwk bai friendly behavior khlaiwi tongo tei amo hai kogrok swngbo je dolrok swngma hai kaijaknani swkang no nini ni kunu hamjakma chwla de tong jodi no hamjakma chwla tongwi tongkha hinkhe tabuk no sawi rwti rok hinui haino friendly behavior khlaiwi kogrok swngwi tongkha. Tei amo haikhe no kok swngwi o AtoZ bwkra saimani thangkha kaijaknani swkang bini hamjakma chwla tongo Japet bumungni khoroksa chwla tei o chwla mandaba gauni hinui saimankha. Aboni yagulo kheno bwkra sakha boni bahamjwk no nwng jodi no muchungkha hinkhe o AtoZ bai teisa malaiwi mano even chini nogo phano bono tuwi nwng malaiwi mano hinkhe nwng jodi no sakha hinkhe ang o Japet no nuhnwi tunai nono nini nwng bai malai rwnani bagwi hinui sakha bahamjwk no. Aboni yagulo kheno Japet no tuo nogo tuwi muskarani room o khiklai rwio muskarani room o khiklai rwwi o doga no sawi rwio bwkra no malai laidi hinui. Aboni yagulo kheno Japet ni bo dogar khulukjaktwi wngwi thangkha bini bwkra bario phano afroni simi khe no Japet salprum no boni nogo malainani bagwi phaio tabuk hinkhe dogar khulukjak wngmani bagwi kebo saya hinya wngmani bagwi daily salprum no amo haikhe malainani phaio. Phiyaba amo haikhe koyekdin malaima ni ulo kheno o bwkra kaisa demand khlaio bahamjwkni thanio naidi angkhai no nini hamjakma chwla bai malai rwkha tabuk ani demand no kaisa pura khlai di o kogrok no twiwi nini hamjakma chwla bai malai tongmani ani bwsla no kunu phano ang saya ani kaisa no demand pura khlai di hinui bahamjwk no kaisa kok sankha. Aboni yagulo kheno o AtoZ sankha bo bai bo tongmung hamya tongnani bagwi boni bahamjwk no hinkhe
Phiaba bahamjwk ajrao gosia ni bagui abroni simni bo salbrumno bahamjwkno force khlaio tei amahai mang sawui tongo. Phiaba bahamjwk amahai bwkra rok bai kunu dino phano gosia wngmani bagui bwkra abroni simi hinkhe bini bokrogo mastermind tiklaika kaisa idea je borokno blackmail khlai bo bai tongmung hamya tongnai abo hai rok hinui. Tei tamno tui blackmail khlai hinba boni bwslano joto kok no sawui rinai je Javed bai nwng salbrumno malai tongmani jephru sawui ririkha khe afro ani bwsla nwngbai tongkla talak wngwi thangnai norok hinui. Hinkhe 14 February 2024 ni sal ajrao afro no o Javed bai malai mani borok doga bisingo malai tongmani room bisingo obo nasigui tongkha. Nasigui tongmani yagulo kheno o borok bo bini choram sima par wngwi 10 din ni salo kheno je dogar sojak o dogar sojak bisingtwi dogar sojakni bagui jandla no konomote khai khulugui jandla tei habwi teisa bahamjwkno o kokno kok sao je bo bai tongmung hamya tongnani bagui. Tei a jorao o bwkra bahamjwkno ramphireui dagar chopar wnglaikha dagar chopar wngwi belai kheno sima par wngwi thangmani bagui chirik mokro bo wngkha. Tei chirik mokro wngmani yagulo o khorang fataro pakha hinkhe bini joto tongmung hamya je tongmani obo joto saimannai thangnai. Bwkra wanajagui o bahamjwkno afro totra sebui tongkha bono bwtharai no paimajawani hinui. Ahaikhe totra sebui bahamjwkni langma bo chowi paikha hinkhe tabukhe tamo khlaina khlaiya bwsaibo nogo kwrwi sabunana dosh rinai amahai ni bagui no totra sebui direct fan o khachiui rwkha.